GT sore ini kunci ula. Penjaring handal. Lihat ini ada GT. Wih. Mantap, dapat ikan GT. Fish. Pasangan guys. Hei, bayar. GT 2 ekor, lumayan besar. Yes. Mantap bingo. Makan sebulan. Ini ada juga yang kecil-kecil tapi bisa kita keluarkan, penampakannya besar saja. Balik kita. Sayang pas dapat gak kerekam nih. Tak banyak dapat. Ini dapat yang besar, lumayan. Jadi sudah malam, kita mau pulang dulu.